heat welding or combination of both heat and pressure welding. So in that we have studied these various types of welding like arc welding processes. Arc welding processes in that we have studied various welding like MIG welding, metal inert gas welding or called as a tungsten inert gas welding. So after the welding process we have studied the various flames of the during the arc welding. Like neutral flame is there, oxidizing flame is there, and converging flame. Now today we are going to study the different advanced types of welding. There are some special kind of welding like electron beam welding or called as laser beam welding. आपण आज ते बघायचं आहे मग EBW स्टुडंट आवाज येतो ना मला क्लिअरली हॅलो एम आय ऑडिबल क्लिअरली अँड स्क्रीन इज शेअरिंग स्टुडंट्स गिव्ह मी रिप्लाय हॅलो स्टुडंट्स माझा आवाज पण येतो क्लिअरली आणि माझं पिक्चर पण दाखवते स्टडी बरोबर येतोय. हॉटेल पण दिसतं तुम्हाला बरोबर इलेक्ट्रॉन बीम EBW मग EBW दॅट इलेक्ट्रॉन बीम वेल्डिंग इट इज अ फ्युजन वेल्डिंग प्रोसेस बेसिकली बरोबर मग the fusion welding काय that metal is converted into some molten stage. Fusion welding process in which a beam of high velocity electrons. So the fusion welding मध्ये काय होतं a beam of high velocity electrons in the form of electron is applied to the material to be joined. जे material मला दोन material join करायचे suppose there is one part of metal and another part of metal. So both metal I have to join. So when metals to join I have to pass a beam of high velocity electrons to the where I have to join the metal. The workpiece melts as the kinetic energy of the electrons. बरोबर? The high velocity electron pass होतो तिथून काय होतं that high velocity of electrons that kinetic energy of the electrons is transferred into the heat upon impact. The plate ला तिथे जो impact होतो त्या electrons that high velocity electrons when impacted on the welding plate जो plate मध्ये welding करायचं so that kinetic energy is converted into the heat upon after impact. Impacting electrons are impacted. So the EBW process is well positioned to provide industries with highest quality welds and machines designed that have proven to be adaptable to specific welding tasks and production environments. बरं काही ते स्पेसिफिक वेल्डिंग करायचं म्हणा काही काही स्पेशल वेल्डिंग करायचं म्हणा मला प्रोडक्शन एन्व्हायरमेंट मला इम्प्रूव्ह करायचं आहे त्या ठिकाणी मला काय अशा प्रकारचं हाय क्वालिटी वेल्डिंग लाईक इलेक्ट्रॉन बीम वेल्डिंग ऑर कॉल्ड एज EBW त्या ठिकाणी बघा क्रॉस सेक्शन टू बी ऑफ बेड बरोबर आणि मोल्टन मेटल या ठिकाणी दाखवलेलं मोल्टन बेडेड अँड देर इज अ बीम होल अशा प्रकारचं होल येते ते अँड देर इज अ जॉईंट प्लेट्स बरोबर दोन प्लेटमध्ये जॉईन करायचं मला सो दॅट प्लेट्स आर जॉईन टुगेदर इन द फॉर्म ऑफ दिस वेल्डेड प्लेट बरोबर दिस इज अ वेल्डिंग डायरेक्शन एरोहेड काय दाखवते दॅट एरोहेड इज टेल्स दॅट मटेल टू प्लेट्स व्हर्टिकली दोन प्लेट ठेवले त्या अँड देर जॉईन टुगेदर ॲट देर कॉमन सरफेस त्या कॉमन सरफेसला जॉईंट होतं ते an ultra high energy density beam बरोबर ultra high energy म्हणजे इलेक्ट्रॉनचा high energy density beam is passing and it is impacting on that plate. So what happens? The kinetic energy that half mv square mass into volume. Or kinetic energy half mv square is the kinetic energy is converted into the heat energy after impacting on plate. So that heat energy will create the necessary welded bed. बरोबर फ्युजन होण्यासाठी काय लागतं मोल्टन मेटल लागणार आहे ना फ्युजन होताना आधी ते वेल्टेड मेटल पूल तयार करणार आहे त्या हीट कन्वर्ट झाल्यामुळं दॅट इज युअर इलेक्ट्रॉन बीम वेल्डिंग प्रोसेस विच इज स्पेसिफिकली ॲडॅप्टेबल टू स्पेसिफिक वेल्डिंग टास्क काही पर्टिक्युलर टास्क करायचे मला वेल्डिंगचे त्या ठिकाणी आपल्याला अशा प्रकारचं वेल्डिंग वापरलं जातं कॉल्ड एज EBW परत लक्षात घ्या दिस इज इज ॲरोहेड डायरेक्शन ऑफ द वेल्डिंग म्हणजे ह्या साईडनी हे जे काही वेल्डेड बेड दाखवले ना इथून मी वेल्डिंग करत आलो पूर्ण बरोबर इथपर्यंत आलो मी अर्ध रेड या व्हर्टिकल बीम होलपर्यंत रेड तिथून पुढे मला वेल्डिंग करायचं बाकी बरोबर इन दॅट गॅप बिटवीन टू प्लेट्स सपोज जॉईंट फेज आहे तिथे बरोबर मग दॅट अल्ट्रा हाय एनर्जी डेन्सिटी बीम इलेक्ट्रॉन बीम तिथून पास होते अँड दॅट बीम इज प्रोव्हाइड द नेसेसरी हीट सो दॅट इज युअर इलेक्ट्रॉन बीम वेल्डिंग त्या ठिकाणी काय होतं इम्पॅक्टमुळे काय होतं कायनेटिक एनर्जी इज कन्वर्टेड इंटू heat energy that will mold the metal more solid metal just it is converted into liquid metal and that molten metal is after solidification become the welded bed in the form of electron beam welding process bro. So this is a stylish cross section of the column and work chamber bro. Upper column and lower column there is electron beam gun
ॲक्च्युली पुढच्या वर्षी तुम्ही AMP जेव्हा सब्जेक्ट शिकणार आहे, ॲडव्हान्स मॅनेजमेंट कोर्सेस, त्यामध्ये पहिल्या चॅप्टरमध्ये देर आर सम ॲडव्हान्स machining process, lathe machine, milling machine. There are some traditional machining. We call it the traditional machining processes. But there are some advanced materials like some advanced composites are there, which cannot be machined on either lathe machine or either drilling machine. They can only be machined only with the use of advanced machining processes, like this electron beam machining, laser beam machining. त्यामध्ये पण आपल्याला अशा प्रकारचं EBW इलेक्ट्रॉन बीम वर्किंग जे इलेक्ट्रॉन बीम मशीनिंग शिकायचं आहे. पण आपण आज इलेक्ट्रॉन बीम वेल्डिंग शिकतोय बरोबर. त्या ठिकाणी मोठं मशीनिंग होतं, कटिंग होतं तिथे. आता आज वेल्डिंग करतो आपण विथ हेल्प ऑफ इलेक्ट्रॉन बीम. So there is a high voltage source. Initially, the upper column only there is a high voltage source, and in that high voltage source there is an insulator material is there. Insulator material is kept in the packed area. So that insulator container. So so this is the stimulator diagram of the uniform beam welding, and in that upper column, that high voltage source is connected with some insulating material, and that insulating material is having electron beam gun at initial end. So at the end लगायला there is electron beam gun, situated with the help of some anode point. Anode point to put it is concentrated with the help of two anode guns. Anode guns पुढे ठेवले तिला, that electron beam gun, and there is a column wall. पुढे काय again for narrowing the path. पुढे path narrow करण्यासाठी काय त्या anode मधून त्या electron beam guns चे rays pass झाल्यानंतर again there is a column wall, that is for concentrating the electron beams. So electron beams are passing through this column wall, and there is some optical wall or optics. When it will pass through this magnetic lens depression coil, it will be put onto that part, that workpiece to be welded. That particular machining करायचं त्या ठिकाणी part होता, and that will be impact. And that as these electrons are passing through very high velocity, the kinetic energy is converted into some heat energy. व्हॅक्यूम सिस्टीम आहे खालच्या ठिकाणी. व्हॅक्यूम सिस्टीममध्ये तो पार्ट ठेवलेला आहे. तर व्हॅक्यूम सिस्टीममध्ये तिथे काय झालं, हिट काय आहे, दॅट हिट विल मेल्ट द नेसेसरी मेटल. वेल्डिंगच्या ठिकाणी काय त्यातलं प्रॉपर वेल्डिंग मेटलमध्ये मेल्ट होणार आहे फॉर डुईंग अ प्रॉपर वेल्डिंग. सो व्हॉट इज दिस इलेक्ट्रॉन बीम. बरोबर, आपण इलेक्ट्रॉन बीम जे म्हटलं, व्हॉट इज दिस इलेक्ट्रॉन बीम. आपण पुढे बघूया सोर्सेस काय इलेक्ट्रॉन बीमचे, हे सगळं डिस्कस करत असतं, ते बघू आपण इन डिटेल. Basically, in an electron welder, electrons are boiled off as current passes through filament which is in vacuum enclosure. Separate lens is it, separate done. मग त्या ठिकाणी काय होतं, इलेक्ट्रॉन बीम्स आर बॉइल्ड ऑफ. इलेक्ट्रॉन बीम्स काय होतं, दे आर बॉइल्ड ऑफ ॲज अ करंट पासेस थ्रू फिलामेंट. त्याच्यातून जो करंट पास होतो त्या फिलामेंटमधून, आणि ते फिलामेंट कशी व्हॅक्यूममध्ये ठेवली. सॉरी, मग ते व्हॅक्यूम कंटेंट त्या फिलामेंटमधून जो करंट पास होतो, दॅट बीम वेल्ड इलेक्ट्रॉन्स आर बॉइल्ड ऑफ. त्याच्यात इलेक्ट्रॉन जे असतं ते बॉइल्ड ऑफ होतं, बरं, हीट होतं. अँड इलेक्ट्रोस्टॅटिक फील्ड जनरेटेड. त्या ठिकाणी काय होतं, निगेटिव्हली चार्ज फिलामेंट काय करतो, इलेक्ट्रोस्टॅटिक फील्ड जनरेट करतो अँड बायस कफ अँड पॉझिटिव्हली चार्ज एनोड. बरोबर, एनोड काय, एनोड इज अ पॉझिटिव्ह चार्ज अँड इलेक्ट्रॉन बीम इज अ निगेटिव्ह चार्ज. सो accelerate the electrons to about 50 to 80% of the speed of light. बरोबर, स्पीड ऑफ लाईटच्या 50 ते 80% ते इलेक्ट्रॉन्स आर ॲक्सिलरेटेड अँड shape them into beam. आणि त्याचं काय होतं, when it passing through that narrow gap, that shape into some beam source. बरोबर, बीमच्या स्वरूपात त्याला नॅरो मेंट केलं जातं. अँड हाऊ डज द प्रोसेस वर्क. बरोबर, कशा प्रकारे प्रोसेस होती लक्षात घ्या तुम्ही. बेसिकली आपण काय म्हणतो, इलेक्ट्रॉन बीम काय, इलेक्ट्रॉन बीम्स आर द इलेक्ट्रॉन्स विच आर बॉइल्ड ऑफ. बरोबर, त्या फिलामेंटमधून जो करंट पास होतो, त्या व्हॅक्यूममध्ये ठेवलेल्या फिलामेंटमधून जो करंट पास होईल, बरोबर, दॅट करंट विल produce the required heating. Current will produce the required heating. So this current will produce the required heating. So it is very important to see that these boiled up electrons are passing through some narrow gap which are in the form of beam.
and that beam is concentrated on the plate in a vacuum. And that beams are passing around 50 to 80% of the shape them into beam. The light form pass and 90% of the speed means they are in the form of beams, electron beams. And the electron beam there is tungsten filament. Filament का actually it is a tungsten filament which is heated free electrons. त्याला heat केल्यानंतर काय होतं? Electrons are free. Basically electrons free होतात. The electrons are accelerated from the sources with high voltage potential between a cathode and anode. बरोबर? Anode काय होतं? Anode दिलेलं तिथं आणि cathode is the filament. Negative terminal आपल्याला filament दिलेलं आहे. ते tungsten filament आहे. The stream of electrons then passes through a hole in the anode. The beam is directed by magnetic forces of focusing and deflecting coils. These are the focusing and deflecting coils. Also side there are some focusing and deflecting coils are there. So when this beam is passing through this filament, for insulator the beams there, their column wall was beams there, and they're concentrated through this magnetic lens and deflection coil on that plate kept in vacuum system. What happened? That kinetic energy of that electron beam, speed मध्ये असलेल्या electron beam ची kinetic energy काय होती? That kinetic energy is converted into heat energy. तर प्लेटवर काय झालं पार्टवर एक्च्युअल पार्ट जर वेल्डिंग करत होतं त्या ठिकाणी हीट एनर्जी तयार होणार आहे. That will melt your required metal. So that is your electron beam welding. The potential energy of the electrons is transferred to heat upon impact of the workpiece and cuts a perfect hole at the weld joint. त्या ठिकाणी काय होतं अशा प्रकारचा एक होल तयार होतो and creating a deep finish weld. बरोबर. So these are the steps used in electron beam welding process. बरोबर. आता वन बाय वन आपल्याला स्टेप्स शिकायच्या. पहिल्यांदा लक्षात आलं असेल इलेक्ट्रॉन बीम वेल्डिंग. पहिल्यांदा काय जॉईंट प्रिपरेशन ज्या दोन प्लेट्समध्ये जॉईन करायचे. So surface must be free from any dust, any grease, any oil. So joint preparation is there. Then cleaning of workpiece. दोन जॉईंट क्लीन केले वर्कपीस क्लीन करायचा पूर्ण. Then fixturing of workpiece मला काय फिक्चर लावायचं प्रॉपर होलसाठी. तर fixture. Then demagnetization of the workpiece. वर्कपीस मला demagnetize करायचं आहे. Then setting up the workpiece in chamber. The proper chamber व्यवस्थित दाखवलं आपण वरती. So in this chamber, vacuum system chamber, I have to fix the workpiece. बरोबर. Then setting up workpiece in chamber and pump down air from chamber. त्या chamber मध्ये काय केलं व्हॅक्यूम तयार केला एअर काढून घेतली बरोबर and carry the welding process. So this is called as the electron beam welding process. High voltage machine around 150 kilowatts and low voltage machine like 60 kilowatts आपल्याला इथे वापरले जातात. And high vacuum machines and fine vacuum machines. Atmospheric machines welding they can be used. Then conveyor machines, clock systems, all purpose electron beam welding machine, local vacuum machine, mobile vacuum machine, micro and fine welding machine. These are the classification of welding machine. बरोबर. Classification depend upon your by accelerating voltage, वाढणाऱ्या व्होल्टेजच्या बदल चेंज केला आपण हाय व्होल्टेज मशीन आणि लो व्होल्टेज मशीन पहिले क्लासिफिकेशन. Second is by pressure, high vacuum pressure and fine vacuum pressure. And third one is the atmospheric fine machine welding. And third classification criteria is by machine concept. By machine concept like conveyor machine, clock system, all machine electron beam welding machine, local vacuum machine, mobile vacuum machine, and last is the micro and fine welding machine. So this is the classification of electron beam welding. Again, there is a fine vacuum and high vacuum machines are there. Classification of using machine. These are the 5 vacuum classification machine. So machine concept wise, electron beam welding system machine, conventional plant. These are the conveyor machines, conveyor law, continuous flow. This is conveyor machine. And comparison with different welding techniques. So आपण already TIG welding, plasma welding, laser welding. Laser welding पण शिकायचं आहे. But we will see this comparison also. Important part is one. एक स्क्रीनशॉट घेता तर स्क्रीनशॉट घ्या तिथून. इट इज इम्पॉर्टंट कंपॅरिझन बिटवीन डिफरंट वेल्डिंग टेक्निक्स. बरोबर. आज आपण शिकलो इलेक्ट्रॉन बीम वेल्डिंग दॅट इज EBW. देन आपण आधी टिक आणि मिक्स शिकलेलं आहे. प्लाझ्मा वेल्डिंग इज वन ऑफ द पार्ट. देन लेझर वेल्डिंग आपल्याला शिकायचं पुढच्या पार्टमध्ये. त्याचं एक कंपॅरिझन बघून घ्या की काय पॉवर इनपुट फॉर वॅटेज टू पॉवर. पॉवर इनपुट फॉर टिक वेल्डिंग इट इज 2 किलोवॅट. फॉर प्लाझ्मा वेल्डिंग इट इज 4 किलोवॅट. Again for laser it is same and electron beam welding it is somewhat more.
Power input is 5 kilowatt in electron beam welding. Total power used. Total power used is in TEG is 3 kilowatt. In plasma welding it is 6 kilowatt. In laser welding it is somewhat more, 50 kilowatt. Whereas in electron beam welding it is 6 kilowatt. Then traverse speed. Traverse speed is 2 mm per second in TEG. In plasma that is 5.7 mm per second. That speed of either peak tungsten inert gas मध्ये tungsten inert gas speed, plasma मध्ये plasma speed, laser मध्ये laser speed आणि electron beam मध्ये electron speed. बरोबर. प्लाझ्मा मध्ये 5.7 mm per second, laser beam मध्ये 60 mm per second and EBW electron beam welding मध्ये काय that is 40 mm per second. Then त्या positioning welding. Positioning welding कसं करायचं होतं? In TEG welding it is good penetration, in plasma welding also good penetration, but in laser welding yes require optics to move the beam. as it is a laser welding optic लागणार आपल्याला ते beam move करण्यासाठी and electron beam welding मध्ये required mechanism to move the beam. mechanism लागणार आहे to electron beam move करण्यासाठी. And distortion shrinkage. There are some defects. So distortion shrinkage nominal significant in V-shaped weld in TEG welding. Again in plasma also it is nominal and significant in V-shaped weld. In laser welding it is small and minimum distortion shrinkage. And electron beam welding also it is minimum and minimum. So these are the defects, distortion shrinkage. Then special process requirement, normal right screening in TEG motion, normal right screening in plasma motion also. And in laser welding, safety of interlock against misplaced beam reflection. There is some safety interlock is required. Then electron beam welding, vacuum chamber raise screen. आपण बघितलं that metal plates are kept in that vacuum plates. बरोबर. metal plate कुठे ठेवलेलं आहे? That they are kept in vacuum plates. So that is a vacuum chamber is required. Surface geometry. TIG welding is undersigned protrusion. In plasma so underside protrusion and very fine ripples in laser welding and ruffled swerve on back face in electron beam welding. So these are the comparison of conventional weld and electron beam welding. बरोबर. इलेक्ट्रॉन बीम वेल्डिंग मध्ये बघा असं नॅरो गॅप आहे. देर इज इन upside and conventional welding normal there are different comparison of different welding मध्ये नीट बघा. नॉर्मल वेल्डिंग मध्ये बघा कसं बघायचं. कन्व्हेन्शनल वेल्डिंग मध्ये अशा प्रकारचा मोठा झोन वेल्डिंग झोन असतो. इन नॅरो गॅप इन बिटवीन युअर ऑफ वेल्डिंग. देन metal seal that is a MSG. Then electron beam welding there is a, again some very narrow layer is there. That is comparison of conventional weld and electron beam weld. Electron beam is suitable for a variety of applications like welding structures on which reverse side of the butt is reversible, inaccessible, gravity welding of thin metal, and welding in various spatial positions. Static position असतात. त्या ठिकाणी welding करतात electron beam welding. This provides a low level of overall heating and structure. और तिथे structure heating का कमी होतं. And has the ability to vacuum the inner volume simultaneously, which is suitable for sealing instruments. Sealing instruments जास्त त्या ठिकाणी vacuum मुळे काय होतं? That is good. Electron beam welding is automated process. The welded joint is quality consistent. Automated welding असं म्हणजे सारख्याच प्रकारची quality achieve होते. That's why quality is welded joint quality is consistent. Then the process does not require shielding gas. TIG मध्ये बघितलं आपण किंवा MIG मध्ये बघितलं. That requires some shielding gas, tungsten inert gas. That wire rod is supplied with covered with the shielding gas. In metal inert gas also there is a shielding with the gas, but in electron beam welding there is no requirement of the shielding gas. The process does not require any shielding gas. Tungsten include are always used preparation for welding thick metal. Finally, it can be used to weld some joint that cannot be made by other welding processes. The बाकीच्या welding process में joint करता येत नाही. Critical joints that can be welded very easily with the help of this electron beam welding. Now this is conventional weld and this is another electron beam weld. Conventional weld it takes much space, whereas thin layer is observed in that electron beam weld. So compared with the arc welding, आपण arc welding शिकलो मागच्या लेक्चरला. That arc welding process improves joint strength 50% to 25%. Electron beam welding मध्ये होतं 15% to 25%
स्ट्रेंथ वाढती आर्क वेल्डिंगपेक्षा बरोबर. हिट हॅज अ नॅरो हिट अफेक्टेड झोन. हा जो एच एच झेड आहे, हिट अफेक्टेड झोन, इट इज व्हेरी नॅरो ॲज कम्पेअर टू आर्क वेल्डिंग, which results in lighter weight products. बरोबर, त्यामुळे काय होतं, there is no weight increase of the product, so lighter weight products are there, and geometric shapes and dimensions are highly stable. त्यामुळे काय होतं, as there is less heat affected zone, so there is no such geometric shape and dimension change, which are highly stable, and particularly when it is used as a finish operation. So because and that welding area is very less, and it is having less heat affected zone. त्यामुळे वेट पण कमी असतं थ्रोटचं. It eliminates oxide and tungsten inclusions. बरोबर, ती जी इम्प्युरिटी आपल्याला रिमूव्ह करायची असते त्याच्यावर ऑक्साईड इंडक्शन इन्क्लुजन या ठिकाणी नसतं. आणि द वेल्ड मेटल हॅज अ फाईन क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर. वेल्ड मेटल स्ट्रक्चर कसं एक बघतो आपण, दॅट इज अ फाईन अँड व्हेरी क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर. So that is electron beam welding. Now there are some advantages. These are the different advantages of electron beam welding in vacuum and atmosphere also. Vacuum मध्ये thin and thick plate welding can be accessible with the help of electron beam welding. Extremely narrow seams also welded with the electron beam welding. Low overall input, low distortion, and welding of completely as process components with the help of electron beam welding. High welding speed possible in electron beam welding. गॅस लागतो होते ते शिल्डिंग गॅस लागत नाही बरोबर. हाय प्रोसेस अँड प्लांट इफिशियन्सी. प्रोसेस इज हाय क्वालिटी अँड प्लांट इफिशियन्सी इज हाय बरोबर. मटेरियल डिफिशियन्स डिपेंडन्स ऑफन ओनली वेल्डिंग मेथड बरोबर. मटेरियल कुठलं आहे त्याच्यावर वेल्डिंग मेथड डिपेंड असते. आणि ॲटमॉस्फिअर इलेक्ट्रॉनिक वेल्डिंग काय, व्हेरी हाय वेल्डिंग वेलोसिटी, गुड गॅप ब्रिजिंग, नो प्रॉब्लेम विथ रिफ्लेक्शन ड्युरिंग एनर्जी into the workpiece. So energy entry होताना काय होतं, there is no problem in the workpiece. Now there are some disadvantages also in vacuum as well as atmosphere. Vacuum मध्ये काय, the electrical conductivity of material is required. When electron flow होतो त्यातून, so there is must be electron conductivity of material is required. Cooling rate is high, hardening crack may observe, and heat energy high तयार होती ना. So cooling rate required is high. So that because of the high cooling rate, there may be some cracks are observed on the surface of the workpiece. High precision of seam preparation. The seam tag that is also very high. Beam may deflected by magnetism. For magnetism मुळे the beam deflect होऊ शकतो काही ठिकाणी. And size of the workpiece limited by chamber size. वर्कपीस ची साईज लिमिटेड असल्यामुळे तो चेंबर साईज लिमिटेड असल्यामुळे वर्कपीस साईज लिमिटेड असली. आणि इन्व्हेस्टमेंट काय इलेक्ट्रॉन बीमसाठी त्याची हाय इन्व्हेस्टमेंट रिक्वायर्ड. Vacuum tag it is not so easy. Vacuum creation is somewhat costly. Now in atmosphere electron beam welding, X-ray formation happens. Limited sheet thickness of the बघायला मिळतो. Investment is also high and small working distances are used. Now what are the applications?
Hello students, am I audible? How is it? Again, I am sharing this English with due to some net problem. It is cut down. These are the materials which we have to require the and almost all steels in aluminum and its alloys require this repeatable condition. Copper in its alloys, titanium alloy, tungsten, gold, metal combinations like copper steel, bronze steels, they are also require this economic welding. Even some ceramic metals, electrical conducting metals like ceramic are also you can be welded. Now we'll go to the next type of welding, that is a laser beam welding. You can beam welding some शिकलो आपण आता laser beam welding को बघू थोडं so that we can cover this welding part from next episode. Thank you. We'll start with this soldering and brazing. पुढचा एक वर्ष आपल्याला soldering and brazing चा पाठ करायचा आहे. त्याच्या आधी आपण laser beam welding काय बघूया थोडं laser beam welding. Laser beam welding just now. So laser beam welding ची आपल्याला definition laser beam welding काय बघूया. Just a minute. I'm sharing with laser beam welding just a minute. So students, in the next part, before studying the defects बघण्याआधी आपल्याला laser beam welding बघायचं असेल. Electron beam welding बघितलं तर just like there is a laser beam welding. आपण laser beam welding कडे जाऊया. Laser beam welding is with the object laser rays. So laser rays will be used for laser beam welding as the name itself suggests. So we'll go to the laser beam welding. Laser beam welding दिसतं सगळ्यांना. So this is called as a laser beam. Laser rays बरोबर. So this contains information of laser. What is that laser? Now what is laser? Laser is a full form. Student, आवाज येतो का माझा? Students, am I audible? Hello, students, माझा आवाज येतो ना? Now we are studying the laser beam welding. Laser beam welding काय आहे? तर there is a full form of laser, light amplification by stimulated emission of radiation. That is LASER, laser, light amplification by stimulated emission of radiation. Radiation होते बरोबर. Stimulated emission होतं. A laser beam is a powerful, narrow and non-monochromatic and directional beam of electromagnetic radiation. Electromagnetic radiation कसं आहे ते? Powerful आहे, narrow आहे, then monochromatic and directional आहे. ज्या direction आपण त्याला flow करतो. So often these beams are within the visible spectrum of light. Lightच्या spectrum मध्ये visible असतात तिथे. But laser devices exits the atoms in losing medium. Electrons of these atoms move to a higher orbit, then releases photons, creating a laser beam. अशा प्रकारे laser beam तयार होतो. So very so this
this laser outside energy sources are there. It is excited state मध्ये गेल्यानंतर metastable होते ते. First step is ground state. Then after some time it is again excitement state मध्ये they are producing the laser photon. That is the laser beams are created. These are the elements of laser. These are the elements laser. First is lasing medium. This is laser काय होतं medium पाहिजे. Provides appropriate transition and determines the wavelength. It must be a metastable state. Metastable state मध्ये provides energy necessary for population inversion. The requirement the laser resonator. Laser medium is located in the resonator that controls how the laser is generated in the laser medium. That is a laser resonator. Laser resonator आहे. Then laser consists of two mirrors. Resonated laser resonated. There is a two mirrors, mirror one and mirror two. So 100% more rear, 100% reflective mirror and the front. What is it? Laser. So this is consists of two mirrors. Rear is 100% reflective mirror, and the front is so front simplified symmetric division of laser. So these are the different layers laser rays producing from different from spontaneous emission, stimulated emission. These are the different types of emission. There is a spontaneous emission laser option. Laser photon spontaneous laser this is stimulated two laser photons. They stimulate and amplification. Amplification is just like amplified. There in the form of amplifier. This resonator is there. So, then properties of laser beam. The properties of laser it is highly intense in nature. Voltage minus the range highly intense in nature. It is having strictly monochromatic single wavelength monochromatic असते wavelength single आहे and laser is light is highly powerful and capable of propagating long distances and not easily absorbed by water. Water मध्ये सुद्धा absorb होत नाही easily and the capacity of covering the long distance over a long distance not easily absorbed by water. पाण्यातून गेलं तरी पाण्यात absorb होत नाही त्या laser rays. But laser beam are also coherent, synchronized phase of light, and is also collimated. That is the parallel nature of the beam. The other properties of laser beam. Types of laser beam. There are different types of laser beam: gas laser, liquid laser. By which medium they are producing these lasers? Whether it is gas or whether it is a liquid or whether it is a solid. It depends on it. Gas laser, solid laser, liquid laser can use. Then laser beam welding. So first is called as a LBW or laser beam welding process. It is a welding technique used to join multiple pieces. त्यासाठी वापरतो आपण multiple pieces मला of the melt through use of laser. Multiple pieces मला metal join करायचे laser ने त्या ठिकाणी मी laser beam वापरतो. The beam provides a concentrated heat of source, allowing for narrow, deep welds and high welding rates. The beam provides a concentrated heat source. Beam काय provide करतो? Concentrated heat source provide करतो, allowing for narrow, deep welds and high welding rates. मला high welding rate साठी किंवा narrow welding साठी high welding allowing for narrow and deep weld. मला deep weld करायचं त्या ठिकाणी laser beam welding वापरतो. Now, what is the mechanics of laser beam welding? So, interaction of laser beam with work material. जे material आम्हाला welding करायचं आहे त्याचं interaction with the work material. So, laser beam चं interaction of that work material. And second, heat conduction of temperature rise. Second part मध्ये काय करतो मी? Heat conduct करायची आणि temperature rise करायचं मला. Melting of vaporization. Melting and melting, vaporization and joining. There is a melting of metal, vaporization of metal and joining is there. When using this laser beam for welding, the electromagnetic radiation
impinges on the surface. बरोबर? इलेक्ट्रोमॅग्नेटिक रेडिएशन काय होतं impinge होतं surfaceवर. असं बघा असं रेड डॉट बरोबर डी फोकस लेझर बीम तिथून पडतो त्या ठिकाणी वेल्डिंग करायचं म्हणतो आपण अँड विथ द वायर फिलर मेटल इट विल ॲड द वेल्डेड टेम्पलेट बरोबर सो the electromagnetic radiation increases on the surface of the base metal with such a concentration of energy that the temperature of the surface is melted. एवढं कॉन्सन्ट्रेशन असतं त्याचं तर ते मेटल्स काय होतं मेल्ट होतं तिथे अँड वेपर अँड मेल्ट्स बरोबर दिस इज द हिस्ट्री ऑफ द लेझर बीम वेल्डिंग principle of laser beam welding processes. These are the setup of laser beam welding process. There is a schematic diagram of laser beam welding. There is a आपण बघू शकता इथे बघा in that capacitor no capacitor is connected and there is a mirror is there and there is a xenon flash tube covered with some mirror no? Xenon flash tube that will create some laser rays and they are passing through that laser rays and concentrated on that workpiece. The workpiece is concentrated so that concentrated laser rays will provide the necessary heat energy, necessary melting of the metal, and that will allow it to solidify. That is your laser beam welding process. Now these are the parameters of laser beam welding. Normal atmosphere is medium atmosphere approach. Tool is high power laser beam tool. Critical parameters like beam intensity, beam diameter, melting temperature, and metal applications. All metal, even non-metals are also welded by this LBW conduction welding. These are the different types of welding processes. Laser beam welding is types, that is not your part. So applications of laser beam welding, electronics and automotive, food processing, even for smart welding, also we are using this laser beam welding. Even vacuum components are welded easily. Medical equipment, carbon steels, ferrous metals are welded. So these are the different applications used to weld IC to plates. In aircraft industry also we have used this laser beam welding. So these are the laser beam applications. Alright, so we have studied today electron beam welding and laser beam welding. Now we'll move to the last part of that welding part, that is a laser defects or called as a welding defects. Sorry, वेल्डिंग मध्ये डिफेक्ट काय आहे ज्याप्रमाणे आपण कास्टिंग प्रोसेस शिकलो कास्टिंग करताना काही त्याच्यामध्ये डिफेक्ट मिळाले दॅट्स ऑल्सो नॉट डिझायरेबल इन प्रोसेस सो वेल्डिंग इज अ मटेरियल जॉइनिंग प्रोसेस विच प्रोड्युसेस द कोलेसिन्स ऑफ मटेरियल बाय हिटिंग देम टू सुटेबल टेम्परेचर कोलेसिन म्हणजे काय होतं मेटल वेल्डिंग होतं ते वेल्डिंग मेटल करायचं तो मेटल काय होतं इट इज बिकम सेमी मोल्टन स्टेज अँड देट आफ्टर कोलेसिन्स ऑफ मटेरियल बाय हिटिंग देम टू सुटेबल टेम्परेचर मेटल मेल्ट होतं आणि ते काय मिक्स होतं ना दोन जॉईंटच्या ठिकाणी that is coalescence with or without application of the pressure and by the application of pressure alone बरोबर आपण बघितलं तीन प्रकारचे वेल्डिंग प्रोसेस आहे आयदर हीट अँड प्रेशर और आयदर ओनली प्रेशर बरोबर विथ और विदाउट यूज द फिलर मेटल बरोबर एक्स्ट्रा फिलर मेटल आपण कधी वापरतो कधी वापरत नाही वेल्डिंग यूज फॉर मेकिंग परमनंट जॉईंट बरोबर दॅट इज प्रॉपर्टी आपण बघितली इट इज यूज इन मॅन्युफॅक्चर ऑफ ऑटोमोबाईल बॉडीज एअरक्राफ्ट फ्रेम्स रेल्वे वॅगन्स मशीन फ्रेम्स structural works. Alright, these are the applications: tanks, boilers, general repair work, and building. Student, are you there? Student, आवाज येतोय का रे? Hello, students. आवाज येतोय clearly? Hello, students, give me reply. Am I audible? So we are studying this classification of welding process. We already studied these types of welding. And we move to the different types of welding techniques. Arc welding, Milton welding, butt welding is just two plates are butt welded. This is a lab, extra metal is four plate, that is a lab welding. T shape welding, that's what T welding, corner welding, edge welding, fillets and grooves weld, butt weld, T weld, corner lab weld. Types of defects. Now these are the different defects. ज्याप्रमाणे कास्टिंगमध्ये आपण डिफेक्ट बघितले त्याप्रमाणे डिफेक्ट्स these are casting defects just बघितलं आपण त्याप्रमाणे वेल्डिंगमध्ये पण असे डिफेक्ट्स आहे स्लॅग इन्फ्युजन अंडरकट पोरोसिटी इनकम्प्लीट फ्युजन ओव्हरलॅप अंडरफिल स्पॅटर तर वन बाय वन आपण बघूया काय काय बरोबर स्लॅग इन्फ्युजन तुम्हाला सांगितलं मी त्या मटेरियल जो इलेक्ट्रोड आपण वापरू वायर फिल इलेक्ट्रोड
That powerful electrode is covered with some flux material. Because of the flux melting and covering that in the form of slag. So that slag inclusion must be removed after welding. Welding केल्यानंतर slag आपल्याला काय करायची? Welding ती मारून घ्यायला लागतो. That is a removed way to slag. So that slag inclusions because of the low temperature and improper technique and slow travel rate मुळे सुद्धा slag inclusion तयार होतो. Travel rate slow असला एका सेकंदाची वाट धरला मी. रिपेअरिंग कसं होतं? नेक्स्ट अंडर टी शेप वेल्डिंग एल शेप मध्ये सो हाय एम्परेज undercut is observed. So current wrong electrode angle moves the long arc stem was on scrap metal to correct parameters. Clean metal before welding. बरोबर मशीन भर पीछे करायचं खराब metal सेटिंग करायचं मशीन पॅरामीटर and clean metal for welding. बरोबर welding केल्यानंतर so there is and sometimes must be low hydrogen with preheating. That is a that is a porosity. Just like in casting also, this porosity that is porous hole. So how to remove this porous is there? The porosity is directly we have to remove that metal. Then incomplete fusion. That fusion is not properly incomplete. Coming in fusion that angle there is income. Then travel speed the short leg on unclean base metal on arc of seam. Because of this, incomplete fusion can be observed. So, this incomplete fusion, we have to prevent it by eliminate the potential causes. The potential causes आहे लो करंट असेल तर हाय करंट करायचा स्पीड जास्त असेल तर कमी करायचा आर्क गॅप छोटा असेल तर तो वाढवायचा आहे बरोबर दॅट इज प्रिव्हेंशन रिपेअरिंग इज टू रिमूव्ह अँड रिवेल्ड बरोबर रिमूव्ह करायचं रिवेल्ड टू कम्प्लीट रिमूव्ह अँड डिफेक्टिव्ह एरिया दॅट इज युअर इनकम्प्लीट फ्युजन then overlap joint होताना काय होतं ओव्हरलॅप होतं त्या ठिकाणी दॅट इज ओव्हरलॅप सो improper welding technique प्रॉपर नसेल तर इन ओव्हरलॅप होऊ शकतो स्टेप्स ओव्हरलोड अँगल फास्ट ट्रॅव्हल स्पीड बिकॉज ऑफ दिस ओव्हरलॅप इज what is prevention overlap is a contour problem proper welding technique will be prevent this over proper welding केलं तर ओव्हरलॅप होऊ शकत नाही then underfill मला प्रॉपर linear welding prevention काय proper welding technique for the weld position is best for the overpass overpass साठी repairing simplify weld to fill आपल्याला रिमेन पोस्ट वेल्डिंग may require filtration by grinding so that is underfill then spatter so this is called as spatter डोळ्यामध्ये सुसुऱ्या spatter welding करताना काय small spatters high arc power current जास्ती असेल तर there is spatter even magnetic arc blow मुळे spatter होता and damp electrodes the electrodes damp असतील the prevention of this spatter is reduce the arc power reduce arc length as well as use dry electrode damp electrode
defects in welding processes. Undercut. This spider is there. So these are the different defects which you have to remove for good quality of welding. So in the next part, we have to study with the ब्रेझिंग अँड सोल्डरिंग. बरोबर, पुढच्या लेक्चर पासून आपल्याला सोल्डरिंग आणि ब्रेझिंगचा पार्ट सुरू करायचा आहे. बरोबर, पार्ट अँड ब्रेझिंग पार्ट. बरोबर, वेल्डिंग बघितलं आपण, वेल्डिंग टाइप्स बघितले आणि वेल्डिंग डिफेक्ट आहेत बघितले. फ्रॉम नेक्स्ट लेक्चर वी स्टार्ट विथ वेल्डिंग सोल्डरिंग अँड ब्रेझिंग. बरोबर. So is there any question? You can ask me related to your submission also. मायक्रोमोड्यूल्स पूर्ण करायचे, त्याशिवाय मायक्रोमोड्यूलचं जे वन पेज आहे, वन पेज सिंगल पेज ब्रीफ समरी, ते सुद्धा लवकरात लवकर तयार करा. सो दॅट यू कॅन सेंड इट टू मी वेन इट रिक्वायर्स. बरोबर, मायक्रोमोड्यूल तयार कराच करा, पण मायक्रोमोड्यूलची वन पेज समरी सुद्धा सगळ्यांनी लवकरात लवकर तयार करा. इज इट क्लिअर स्टुडंट्स? सो if there is no question, you can end up your meeting, students. Thank you. Or otherwise you can ask the question. But if there